Bon nochi, bon nochi Aruba, bon nochi. Con ta bay? Bon bini na mi di dos podcast, Ban Papia Salud. Awe mi tin como invitado un hende special, mi conoce hopi aña caba. Recientemente el a forma parti di mi team door di certifica su mes como personal trainer. Pero su profesion ta unu hopi interesante y dicon m'a invit'é e pasobra mi ke pa boso scucha kico ta pasando na Aruba dor ke ta un hende, e ta un paramedic, dus e ta hende cu hopi caso ke tin cu atende riba caya, dus na cas di hende, na negoshi, loke sea, unda ke nan bira malu y pa nos wak con serio e situacion ta di nos salud na Aruba. Y ta p'esey mes m'a cuminsa e podcast aki pa nos papia di salud, pasobra nos no ta papiando di salud. Esei no ta pasando. Tin un ni otro kos ta pasando menos salud ku ta un dje kosnan ku mas ta afektá nos personalmente, komo famia, komo negoshi i komo pais. Nos nos gastunan ta haltísimo, nos hendenan ta leu di ta saludabel i hopi di nos no ta mira importansia di nutrishon apropiá kombiná ku ehersisio. Well, awanochi mi tin Frits ku mi, Frits Thompson. Frits, bon bini. Welkom. Frits, bo por a introduci bo mes, bo nomber, bo profesion y ki bo a studia precies? Mi nomber ta Frits Thompson. Loke mi a studia ta Fire Safety Science Paramedic. Lokual mi por bisa bo, lokual ami a mak mi of lokual mi ta mak mi tur dia, esaki lokual Ta pasando kinan na Aruba mes, ku nos mesun hendenan. Ku nos hendenan, kuminsá ku di hendenan, kuminsando ku nos muchanan, infansia. E muchanan chikitu, muchanan ku ta lantando bo ke ku nos ta bring up, ku nos tin ku lanta nan. Anto lokual mi ta bisa, lokual ami ta mak mei, mak mei, bo bisa mak mei, diferente kasnan ku bo ta bisa ku bo ta haña un doló ora bo wak un kriatura di dies aña, ku ta obis. Anto, bo ta papia kuné òf bo tuma un konversashon, hasi un konversashon kuné mes, bo tuma un konversashon kuné ku su mayornan mes. Nan mi sabi, ya, mi mama lanta mi asina aki. Anto e ora ei, ami ta pensa ku lack of education, eduká, nan mester eduká nan. Kuminsá pasobra si bo no por eduká bo yu òf abo wòrdu eduká un manera, kon bo por eduká bo mes, un yu? Anto mi. Konsepto ta di tur e koki ku falta hopi edukashon pa nos pon nos mes por lanta òf mes por eduká nos mes pa nos eduká nos yunan pa evitá ku obesidat pasobra vários kaso bo ta haña ku bo ta haña un mucha ku su motric functie no ta funshoná bon òf e tin ku su dies aña diesun aña kaba e tin dolé lomba dolé rudia anto Ora bo hasi full onderzoek, bo ta kuminsá buska e rais di dikon e mucha ta overweight. Anto, hopi hende ta skonde atras di di famia nos ta gordo asina aki, di famia nos ta grandi asina aki. Anto, mi ta bisa, ok, di famia bo por ta grandi bèrdat. Pero bo tin e choice. Pero abo tin un choice, abo tin un skohensia kiko bo ta kome. Manera, mi por duna bo un voorbeeld, un voorbeeld hopi simpel. Baha mi nieto na skol di dies aña, anto mi nieto ta drai bisa mi, Opa, tal tal mucha, e mucha hòmber ei no por hasi spòrt ku nos. Anto ami ta ami, ami komo un opa, un tata, mi ta haña un duele riba e koi pasobra mi di bisa e mucha ei tin su bida pa e ful su bida su dilanti, anto e mester por Ehersé un deporte, biba un bida saludabel, anto Kaminda ku dies aña ya kaba e ta e ta obes, dus bo sa ki ta bai pasa den e próksimo añanan. Pero ki ora asina nan ta yama bo òf bai haña bo ku un kaso di bai na un kas di un hende ku un mucha pabia di obesidat, algu a pasa, algu asina? Sí, e mucha a sali kore. Ya, el a wak su bisiñanan ta kore, tambe kier a kore. Anda mucha a dal abou. Nan a keme sak den otro. Kaminda niun hende no a hasi manda un onderzoek riba dje. Pasobra e no ta den prome biaha. Nan a hasi un research of bisa bo sa bai dokter, anto bisa ey. Tal kos a pasa. Tal kos a pasa. No, e ta kansa. Ora ke kansa, esei ta pasa kuné. Nta abo. Dikon e ta kansa? Abo komo ne? Nta ami ta bisa wak ta bo yu e ta. Bo mester hasi un verder onderzoek. Anos komo e medis, de medische wereld, bo sa bo ta bisa manera, ey, saki ta mi mi kuki, pero mi tambe tin un famia, mi ta bisa, Dikon no hasi un verder onderzoek? Ay no, bo bai dokter, prome kon nan ta bisa, no, dokter daba kalpol, dokter nan bisa kiko. Mi di, señora, pero ta bo yu e ta, dies aña tin, dikon no hasi verder onderzoek? No, ma fari bai dokter kaba. Anto, ora nos hasi onderzoek riba e baby aki of riba e kriatura aki, e kriatura aki ya kaba tin problema ku sirkulashon di sanger. Ku dies aña. Dies aña. Ya kaba e kriatura aki Tin e ta un diabetes pashent. Anto niun hende niun hende no a saka afó, ey, bo sa, ban hasi verder onderzoek riba e kriatura aki. Anto el a nase ku un buraku na su kurason. Anto mi por sigui bai, pero bo sa. Tin, bo haña bo ku, bo sa haña bo ku hopi kaso di mucha ku problema? Na skol. Na skolnan. Na skolnan. Kita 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 kom voor hopi serka muchanan? Muchanan diabetes. Ya. Sabiendo ku nan ta òf ku nan no ta? No, tin nan sa, tin nan no sa. Bo ta papia di tipo un òf tipo dos? Dos. Tipo dos, dos nan a bira. Sa. Dor di kome malu. Sa. Pasobra mane ora ku bo sa bo hasi un pregunta, bo sa bo sa bo ta hasi bo hasi bo onderzoek. Ya. Anto bo ta hasi un pregunta, mane un preguntanan, kiko bo kome awe? Ya. E mucha ta drai bisa e kome kuater pastechi, kuater kroket. Dus pa nos bai bek un rato, nan a bira malu of algo pasa na skol of algo, nan yama boso, abo komo paramedic ta bai na nan, anto riba ta hasi bo onderzoek, anto hopi bia bo ta dedusi ku e tin problema ku suku. Pabia di e kontestanan ku bo ta hasi, nan ta kontesta bo. Pasobra bo ya momento bo hasi bo research ka bo ta bo ta check su vital signs, bo koe su vital signs, un di nan ta check su glucose. Bo check su glucose, bo sa ful un un check up riba dje, anto esei ta un di prome cosa bo ta sak mane wow. Anto ora bo ta yama e e mayor daarbij, no mi yu ta bon bon, mi yu ta bon bon, ami tin suku. E no. E no. Anto bo sa e ta bira bo sa mane como tin bisa abo e ta bira mane Bo ta ègt a bo ta achtervolg nan òf bo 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 a bo a. Nan ta sinti ku nan ta bo a akusá nan di algu. Sí, nan a sinti akusá. En bes di bai wak, ey, ta bèrdat? Mi ke mi ta bai chèk ku dòkter òf mi ta bai hasi tèst pa mi wak kiko mi yu tin, etsetera, etsetera. No, lokual a kome, lokual a kome e sòft, nos tin e sòft, kasi ku ta e sòft. Ya. Anto. Ku bo no suppose dun'é mes. Sí. Anyway, sí. Pero, anto, mi ta kòrda ku bo sa. Bo ora bo skucha kos nei. Anto ama drema bisa señora, mi señora, mi ta no ta puntra señora pa malo. Mi ta gewoon, mi ta desea di consentisia señora. Ha, bo sa? Ki ta pasando, Ki ta pasando. Anto mi hasta por dirigi bo un kaminda of si ka hende ku por buska, bo sa, duna bo splikashon kiko ta un, kiko ta diabetes. Si, si. Anto kiko ta pa un mucha di dies aña ta diabetes kaba. Korekto. Anto pa nos mehorá su kondishon òf su lifestyle ku e por ta, bo sa, mihó su su life su lifespan mes por ta hopi mas largu, duradero tambe. Klaro, si bo yega dje awo kaba, so mi di ku nos por ban pake an, nos por pake an awoki, pero tin hopi no ta open pa tuma konseho tampoko. Ki bo sa bo tin yu, bo sa, so di konosí mi, pero sa di konosí mi di kuné. Pero mane. Kiko ta loke mas ta surprise bo den bo trabou? Dus, mi ta djis un par ehèmpel. Bo ta haña bo ku hopi atake kurason, bo ta haña bo ku hopi hende ku problema di suku. Ki ta e loke ta surprise bo ku anke bo tin tantu aña den e trabou akinan tòg e koki ta e ta mane ya e ta mane shuk bo shòk bo. Ki ki esei ta atake kurason òf aksidentenan òf òf. Atake kurason. Atake kurason. Si bo ta mak mi hopi. Ta uno, number dos ta e diabetes. Diabetes, si. Si. Korekto, kual ta net number un ku dos e problema aki na Aruba. Anto pra splika e hendenan di unda un atake kurason ta bin eigenlijk. Pasobra hende ta kere ku ta kos ku ta pasa bo, ku ta natural, ku e mester pasa, ku tur hende ta ñe, ku di mi famia ta ñe, pero nan no ta komprende ku ta abo ta plòk Bo adernan ku bo manera di kome, lifestyle malu, ku no tin sirkulashon i bo ta haña un atake kurason. Wou, hopi hopi bia nos a sinta pensa ku mane un un guy bisa mi, un guy, un pashènt a puntra mi, e di ku mi, bo ta muri di algu? Mi di ku ne, serio? Inkreibel. Bo ta muri di algu? Mi di ok. Pero no busk'é. Mi di kende pero wara, no ku mi ta busk'é. Mi di kende awoki nos ta riba e kama aki huntu ku bo ta sinta ta hasi onderzoek riba bo awoki. Anto ora bo hasi onderzoek bo ta sinta pensa, sinta wak, anto nos a entrega e pashènt aki na hospital, anto bij de dag of tin dia bo sa topa e, mi ta kòrda bo topa e un guy aki, un guy e guy aki di ku mi, bo sa meneer ta mi a skucha bo. Ku mi 34 aña mi tin dos ader geblok. Dos bypass por ta. Dos bypass. O dos stents. Sea, dos stent nan mester a hinka. Ja. E di ku mi, mi ta yong. Juist. Mi kòrda mi a bisa meneer ku mi ta yong. Mi di kende si, bo tin rason. Mi di pero awo, awendia, lokual mi a mak mi, o lokual mi ta mak mi, edat no tin un number, òf malesa no tin un number mas. No tin edat mas. No. No, di mucha Malesa te no grandi. tin un, no tin edat mas. No, ja, juist. Mi di anto, het hangt eraf na nos. Korekto. E di ku mi si, pero mi rasa ta latino. Nada kontra niun di latino, pasobra mi tambe tin mi famia ku ta latino, rasa latino. Anto mi ta bisa, Pues e sin keme nada. Mi di kuné, Zeg me niks, bo no ta bisa mi nada kiko. E di si, nos a kome hopi empaná, anto nos ta alkohòl ku kiko. Mi di kuné, ok, ta bon. Mi di kuné, pero kiko bo di bo salú? Si, bo sa esei niks nada haber ku bo salú. Ku bo ta, ki rasa bo ta òf kiko ta. Si, mi di niks, mi di bo rasa tin niks haber ku bo salú. No, no. Mi di, anto bo ta drai bisa mi tambe riba dje ku. Bo ta den e mundo aki ku dor ku mi famia ta gordo, mi tambe ta mi tambe ta gordo. Sí, esei ta excuse. Bon, excuse no. Bo sa ku tin hende ta ègt kere kos ei ku nan ta asept'é komo normal pasobra ku. Inherited. Sí, no, no, di bèrdat, bo tin un choice. Ya. Si bo kome mes kos ku nan a kome òf biba mes kos ku nan a biba, klaro ku ta asina ei, pero bo tin un choice di kome diferente, hasi ehersisio, hiba un otro lifestyle Pa bo no ta asina ey. Dus e niks ta maka manera bo di famia grandi, wesu grandi, etcetera, etcetera. Cuanto cuanto atake corazon ta averahe pa siman cu bo ta bo sa anda bishita of bo sa anda haña bo sa anda bai bi hasi algo pa yuda? Tin dia pa siman bo ta haña tres, cuatro di nan. Ok, ban ban cu e tres. Ke men bo tin 52, 53, ke men bo ta papia di 150 pico atake pa aña. Di cada dies cu bo bai atende, cuanto ta fayece? Wonder falleció ongeveer un 20 di nan. 20 nan. 20, 12, 20 nan ta fallecí. Ja, y ta cos cu por worde prevení. Ja, could be prevented. Claro cu si. Ja, e ta bo sa, e ta, e ta, ma mi ta kere a nos dos cu ta den e mundo di, di salud y fitness, e ta asina un duele di wak con simplemente un persona por scapa un monton di problema y malesa y ataka y diabetes y Y biba, ya, bo a bisa un biba happy dor di simplemente cambia nan lifestyle. Y awo mi pregunta ta dicon bo ta kere nos hendenan no ta wak e importancia di esey? Dicon un hende ta djis acepta cu ya ma e ataka anto ya esey ta un cosa cu ta pasa of ya mi ta diabetico of asina. Dicon ki ta ki ta pasando cu nos hendenan cu nan no ta realisa e importancia di salud? Ke bo ta kere? Nan ta biba pa biba. Nan ta bira complacent. Den sentido ku ya. That's it. It's my lifestyle. Anto kiko ta bon tòg e tin parinan ku haña nan ataka, nan ta buska ayuda tòg. Nan ta buska un ayudo tòg pa mehorá. Pero tin nan ku ya, it happen, it happen. El a pasa ku mi. Papa Dios ta kier asina ei. Anto mane mi tin un konosí ku mi konosé, mi ta papia kuné tur dia den sentido ku mi di kuné, Ruman, abo por skohe. E di, No, mi tin mi tin 49 aña, mi tin mi tin mas edat ku bo. Ami no ta pensa asina ei. E di kuminsá, pero tur hende nase ku mesun genetics ku bo tin. Mi di ruman. Genetics. Mi di ki ruman, mi betei bo algo. So den mi famia tin hende obese tambe. Pero ta keda, e ta un choice. E life aki ta un choice. I e ta un choice. Genetics only take you so far. The rest you have to do. Sa. Mi di kende e no ta mandi bo ta koy e kuchara di kuminda pone bo boka ta fácil, bo ta mandi bo ta papia. Pasobra hopi hende ta pensa ta fácil. Oh no. Bo tin bo dat, pero kiko? Mi di kende ruman, bo tin ku mantene. Si fari un due, mi di wak, nos a tin dos luna, kasi tres luna lockdown. Cuanto hende a echt keda riba e mesun lifestyle? Bo no ta tin tiempo pa bo bai, pero mi ta ehercicio pafó, mi ta bula cabuya, mi ta trek op, mi ta haci push up. Bo ta corda ora cu e prome lockdown a bin kila habri bek con wak di boulevard tur laga ta yen yen di hende wak awe. Aha, nada. Nada. Anto djabièrnè ma djabièrnè ku ta mañan bo ta wak. E barnan ta yen atrobe. Sea. Anto esei ta kos mi ta ta bisa ma mi manera mi grupo di hendenan ku mi ta train mes nan gym mes prome ku nan a kuminsá train ku mi mes nos a sinta nos a papia a kombersá ku nan mi ta bisa nan wak mi tin un coach asina aki djaluna pa djabièrnè bo mester di mi mi ta ei ki ora bo mester di mi whatsapp mi ta ei pa bo. Pero Weekend mi e weekend nos no bai dañ'é. No bai dañ'é. Pasobra djaluna bo ta belongs to mi atrobe. Bo ta pertenesé na ami atrobe. Anto dan wat? Mi di kende algo pasa, no kulpa coach. Bo tin kulpa bo mes. Anto un di mucha menen di ku mi, pero coach, un par di wenchi no ta hasi nada. Mi di kende bon, dal bai. Bo mag wel, ma djaluna Bo ta di coach atrobe. Bo ta pets na ami. Anto e ora ei mi duna mi training, no. E training ta wòrdu stipulá asina ki ta wòrdu hasi asina ki. Mi di kine pero no mi bisa mi coach mi por esei. Of coach, no, e mucha duro. Mi di kine wak, mi tin hopi aña den koki. Anto mi ta sa ki ta kome bebe di dje. Pasobra tin hopi hende. No, ta pensa ku nan por meskla e mundo di training Ku sosial. ku sosial. Anto Sí, no ta pero bai. te sosial. Sosial ta Sí, oké, pero sí. te sosial Te is, no, dat no ta gaat bai. niet. Nee. Gaat helemaal niet, no. Pero ta dushi si por wak tòg kon Poko poko nan ta kambia. hopi nan ta kambiando Bira kaba. mas serio, osea nan ta bira mas konsiente, Sea, etcetera. bira mas Pero e konsiente. hende muhé na e fonan pa bosan sa i bosan por bai buska esaki. Alcohol cu hende muhe jammer genoeg no ta bay. Ni cu hende homber pero e homber por un tiki mas. Hopi hende muhe si bo bay wak e casonan di cancer mayoria di bia di cancer di pecho ta pabia di alcohol. Dus mane Frits di un wentje dja sabra dos tenan that's it pero Si bo tene ku ta bebe, stòp ki koi di biaha pasobra bo ta amplia bo chènsnan komo hende muhé di haña kanser. Un hende muhé ta haña kanser hopi mas lié ku hende hòmber pabia di alkohòl. Pero alkohòl souiso no ta bon pa bebe hopi. Ma nan ta bisa drink met mate, selebrá un ratu en that's it. Frits, komo komo paramedic, kiko a pone ku bo bai studia trabou? Dikon bo ker hasi bo ker bira un paramedic? Pasobra mi tabata Chikitu, den sentido chikitu. Para, kuantu aña bo tin komo paramedic? Lèm puntra bo esei promé. Mi tin fe 2002. 2002, ta bira diesocho ku un, bo tin diesnuebe, binti aña komo paramedic, si. Abo dikon, si, dikon bo kere bira un paramedic? Paso, mi bisiña, nos a bira, mi ta kòrda nos a biba na Penstraat kant di awa. Nton mi bisiña su kasá haña taka. Anto Mi ta kòrda anochi mi ta wak wak programa di rescue, fire rescue. Anto wak ku e paramedic nan ta bini nan ta reanimera e pashènt, bòlta banda robes. Anto mi ta tin un bisiña ku ta biba mas dos kas mas pabou mi ta ta yud'é saka bota fe lamá, su yòmber ta dòkter. Anto mi ta ta puntr'é vários pregunta. Mi ta puntr'é, Harry, Dikon nan ta bòta e pashènt banda robes òf pa na banda? E di no, pasobra su lenga, si bo lag'é ora e ataka ta hopi biaha, e lenga ta klèp bai patras den su slokdarm, anto e tin chèns di pega riba su mesun lenga ku su slijm ke kona e ta muri. Mi di, ah, ok. Anto mi a bai kas, mi di ku mi mama, mi di, Ma, mi ta bai bira un hende òf mi ta bai studia trabou di yuda hende. Mi mama di bisa mi, Yu, buska otro profeshon, hambu. Koe di bo ta wak sanker, bo ta wak. E nan ta bai af. Kos nasty. Aha. Di ku komo ta besa ke koi, komo ta ski komo di ma. Bo ta ta sa kaba ku ta esei bo kere hasi, no matter what. No. Mi di kende mami, this is what I gonna be. Ja. E di ku mi bo ta sigur? Mi di kende sè ma, esaki mi kier. Ja. E di ku mi no ta fasil. Mi di kende ma, wela semper ta bisa mi, mama semper ta bisa mi, den mundo of den bida aki, nada no ta fasil, pero if you work hard for it, you'll get it. You gonna get it. Ja. Anto nos a hasié. Nos a hasi bira un para, bira un paramedic te awe. Sa. Ki ta e kaso di mas, ban pone duru i tristu ku bo a mak mei den tur bo añanan, bo binti añanan? Ki ta un koko ku bo bai kas anto e koko keda tra riba bo? Ègt un koko ku bo no a wak nunca of verwacht of algo asina. Aki na Aruba, no? Dus, Un accident. Caminda cu tin cuatro mucha den auto. Nan dal patras un takelwagen. Anto e takelwagen a kita e dak completo di e e auto. Na Aruba esei a pasa? Na Aruba. Anto un di muchanan su cabes a worde separa for su curpa. E e. Anto dos ruman, sea, dos ruman. Dus bo bin einan haña bo ku un kurpa sin kabes. Sea. E otronan tabata bei òf no tabata? No. Tur tabata. No dia. Anto mi ta kòrda mi yu muhé. Kon kuara, kon bo ervaar ku ei? Dus bo yega einanan, bo a baba bai. Si, e Anto ora bo wak ke ke a pasa ku Frits, ora bo wak esei. Pa kolmo kiko a dal mi mas duro ta dos gai ku tabata hunga bala ku mi yu hòmber. Nan bo rekonosé nan? Sea. Anto mi tata hiba nan, piki nan, ora mi ta hiba mi yòmber train pasa nan na selekshon. Anto hiba nan kas òf buska nan fe fe vèlt, fe kas buska hiba nan pa training òf pa wega ke koni. Mi ta kome kos pa nan, kome kos pa mi yu. Bo sa, pasobra nan ta di kas, nan ta semper na kas, nan nan Xbox ku mi yòmber ke koni. Anto E señora semper ta, nan mama ta bisa mi semper, Señor Vries, gracias, gracias. Tu bay ke nan topa nan? Topa ku un di nan. Pero ke, ke, kiko a pasa ku Frits ora ku bo wak e kurpa sin, sin e kabes? Mi ta pensa, bo sa kiko a pasa ku mi, bo sa ma, ma prome komo a pensa mi yunan. Pasobra hopi bia bo tin bo yunan, bo yunan ta tende di bo. Ah, papi. Bo ta wak ki por a pasa? Sea, mi por a bi, ah, papi a biba kaba. Laga mi biba wou. Mi no, Por eso hopi bia bo ta splika nan wak, bo ta bedei nan wak. Mi no ta bisa mi ku nan pa nada of pa mal. Mi ta bedei bo ku nan ki pa evita pasobra amo a pasa den dje kaba anto mi no kebe nan pasa ku bo. Anto mi ta bisa nan wak tur bia, hopi bia mi ta bai kas mi ta splika nan. Bo sa riba riba mi no ta bisa nan detayadamente kon e kasa ta pa nan haya un, bo sa pa dis pa konsientisa nan kiko ta e mundo ei for tambe. Anto. Kiko ta unda mas kona ma dal mi mas duro ora ke mama a bini den mami, Señor Fritz, e auto ei, mi yuna ta den auto ei. Ma kaminda mi ta gesak ke kabes pone e kabes banda e luik banda e kuerpo e kurpo e korps. Kita ful. Pero si ta. E mucha pasa for di auto. E koi tabata gewoon weg. Duru. Ja. Komo mayor mes. Pa bo maki mi, anto pa bo wak e kriatura. Despues mi yu hòmber kuminsá yama mi. Anto mi a konta mi di kende, papi, papi ta papi ku bo aki. E di ku mi, pa, yama mi muchanan na nòmber, pa, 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 nos a tende, pa. Anto riba aserká, ora ku e señora ta yama mi, aserká. Janine. Dus e mucha homber kinan ku bo ta tin ta ta yu di e señora kinan? Aha. Un di nan? Dos di nan. Tur el a perde tur dos un solo tiro. Tur dos? Sa. Anto dos a muri. Aha. Moeilijk. Pero ya. Kos ku por kos ku por a wòrdu evitá pero anto Ya. bo sa. Ta ta nan falta nan ta ta boy influencia òf ku nan wak e auto kore duru? No, es nan ke min e chauffeur a pega soño. Ya. Anto nan a pega pa tras e takel wagen. Pero e kos tambe ku ora ku e kaminda, e kaya no tabata ful será. Anto mi yu muhé tabata biniendo, mi yu muhé mayor tabata biniendo for trabou. Anto el a pasa di ku mi, Pa, ta kiko e kos di papi tin papi su man? El a wak. Sea, ami di kuné, Schat. Sigui bai. Sigui bai. Djis boso sigui bai. Sí, sí. Sigui bai. Anto. Increíbel, porque e cos ei, Ja, uf. pero cos cu ta pasa. Ba, e cosnan ki bo ta, ja, bo ta tene nan, no ta coge papia tampoco, pero ta, ta toch bon pa nos sa, pa nos ta consciente manera bo ta bisa, tene cuenta, bo sa, ora bo bebe en core of si bo ta cansa para e auto of yama un hende busca bo, no kere bo ta make it, pasobra, ja, bo falta un par di Kilometer so en kelke seña ku bo haña bo tin ku tuma e kos na serio pasobra ta bo pega soño anto ta bo ta hasi un desgrasia. Ami mes ku sorry pa korta ami mes ku leba ambulans kabi traha ambulans di kora kuator normalmente mi ta bai mi ta e tardi ei a tardi mi traha kuator mi ta bai na mi mama mi ta bai mama dal un baño dal un comida mi ta bai train. Bira e dia mi di bosillo, mi ta bai trena wea, mi ta bai studia. Bira bai no cas. Mi ta tin un pick-up Mitsubishi shinishi pa hende bay cas Mazurka. Un señora sali out of nowhere na e famoso cruzada caminante na woki nan ta pone no rotonde nan na RCA pa boy RCA. Ah ya, si. Anto un señora cu a cabi traha, no el a cabi traha, el a traha ayer, el a baha mainta ocho ora. Anto el a bai un fiesta, hende ta bisa na banda, el a bai un fiesta di despedida di soltero of soltera. Anto el a dal mi. Anto bo sa e pick-up a keda draai. Anto op een gegeven moment mi no ta aki nan mes. Mi no tabata na e mundo aki mes mas. Anto esaki un testimonio mi a duna na iglesia hunto ku pastora Lisette Malenberg. Anto mi ta wak un lus, un lus, mi ta wak skur, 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 lus. Despues mi sa ku mi no por, mi ta tala rosea. Anto e pio Papa Dios a bin bisa mi di ku mi bai bek. Nos ta kla, bo mester, no mester, mi no mester di bo ainda. Bira mi tata ku en pas deskanse a yega wani mi di ku mi kuida bo kurpa. Bai bek. Anto di ripente bo kuminsá lorosea. Dus pa bo ba bai. Ma bai kaba. Pero bo bin bek. Sa. Ba maki mei. Anto mi ta kòrda mi koleganan a bini, kuminsá. Na e hòmber grandi ki riba kama, nan di hòmber, awor ki nos ta traha ku bo. Pero bo sa e tabata un, e tabata un ongoing learning process pa mi, dikon? Pasobra nos semper ta esun ku ta piki pashènt. Ja. Nos semper ta atendé pashènt, awor abo bira pashènt. Drumí riba e kama ei, bo sa ku. Yen kos pasando na bo kabes, pasobra bo a wak yen kos. Ja. Anto bo ta bezig sakando sanger. Bo ta sinti sla tur kaminda, doló ku nunka den bo bida bo pensa ku bo ta sinti. Ora bo yega hospital, nos hasi echo, pasa mi dor di e cat scan pa e dòkter bin bisa mi, puntra mi, dikon mi mag un vraag stellen? Mi kende sa sigur. Ga je naar de kerk? Mi kende sa, mi ta bai misa. E dikon mi sigui bai. Pasobra e manera ku bo pick-up a keda, e sla ku bo a haña, bo no mester kina mes mas ku nos. Pero mi bisa danki Dios mi dei, el a permití mi dei adro. Sí, sí. Bo mester eksperensiá algu hopi serio, hopi serio. Hopi. Freds, interesante. Nos yegando na final di e Papia ku Salud. Kiko ta e kambionan ku bo ke konsehá nos hendenan di Aruba, pasobra esaki di programa ta eigenlijk pa nos educa, concientisa e hendenan cu no tin nada mas importante, bo no por biba pa biba, bo tin un di keda bo salud. Dus, ki ta e cambionan cu abo lo conseha nos hendenan of ki ta e cambionan cu bo ke wak na Aruba pa loke ta salud? Well, loke ta salud, gobierno. Hopi hende mester pa gobierno. Ya, fine, gobierno. Pero nos tin Google, bo por Google hopi informacion, si bo no por Google no por hopi tin mane e tin hopi hende grandi cu no por traha cu computer, anto nan ta esun cu ta wak pa e nietonan of e bisnietonan na cas. Anto mi ta bisa wak un juffrouw di scol ta e berdad, pero mayornan ban concientisa nos mes of educa nos mes, busca informacion tur caminda. Buska informashon. Tin hopi informashon efonan pa nos por eduká nos mes i pa nos eduká nos yunan. Pasobra edukashon ta ei. E salud ta un salud bo tin. Mane mi a bisa un mi a bisa un mucha mes ku ta hungando beisbòl ku mi nietonan mes. Mi tin ku wak. Mi di ku mi, mi ke ta grandi mane abo. Mi di ku bo mag ta grandi mane ami. E di, Sí, pero bo ami no ke come cos ni. Mi di, Kine? Di con? Kiko ta? Kiko ta bo no ke come? E di, Berdura. Spinashi. E di, Cu ta pa cabrito cos e ta. Anto mi di cune, No, no ta pa cabrito. Mi di cune, Wak e vitamina cu tin ki dena. E di, No, pastichi tambe tin vitamina di. Please. Pero ami no ta culp'é. No, si no sa. Mi no ta culp'é, pero ami di sa mayornan ban ser responsabel, mas responsabel pa nos yunan. Ban tuma tempu ku nan, sinta skucha mucha. Skuch'é, wak-e, studia bon bon esun yu. Pasobra ami no por, mi no ta mi deber pa yega na un kas anto studia bo yu, saka afó ke ta pasando kuné. Ya. Fuera bay a cas ta malo caba pasobra algo a pasa. So si no bo no bishita e cas. Dos mane tur dos mayor vooral ora cu dos mayor ta trahando bo ta haña coy hopi. Pasobra no tin tempo pa echt sinta scucha mucho pasobra tin nan ta un traha nan ta un crema yunan. Sea anto tin biaha mi mucha ta lanta cu e bisiña of ta lanta cu un wela. Ta mal influencia. Ta mal influencia tambe. Osea nos tin cu concientisa. Dus bo mensahe ta mayornan wake up. Start educating yourself, start educating your kids. It's time to smell the coffee. It's time to smell the Wake up and smell the coffee. Mi kere ta un bon un bon kos pa end kuné. Mi tip lo ta komo mayor òf ruman grandi òf whatever si bo ta take care di muchanan na mi ofisina mi ta bisa tur e mayornan wak koe djadumingu atardi kushiná ku bo yu. Kushiná kada djadumingu un plato diferente, laga nan dum'é, laga nan kòrta siboyo, kòrta tomati, kòrta whatever. Mustra nan kon pa mix e berdura pa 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 e kambia smak etcetera. Pero spend time manera Frits di ku bo yunan eduká nan tokante nutrishon apropiá pasobra tur kos pa mi anto ta start ku e parti di komementu. E otro kos ku bo tin di hasi di mes ku ta eduká bo yu ta ya bo sa respetá e otro hende, no hòrta, no gaña, bla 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 etcetera. Pero dor esaki ta un programa di salud, spend tur djadumingu of djasabra bo dia liber ku bo por ku bo yu, siñ'é kome, siñ'é kiko ta salud, bo tambe manera frente di buska informashon tokante salud. Nos a por a skucha un par di kaso tristu, muchanan di djes aña diabetiko kaba, atake kurason na trinta aña ku tres stents etcetera, ta kon ku por wòrdu evitá. Dus ta spera ku e mensahe ei boso a gosta e programa aki. Danki na Jeff i Soppy Mix Studio ku ora follow Soppy Mix Studio pasobra diferente programanan ku tin. Aki ta un e kas di podcast na Aruba ta Soppy Mix Studio. Danki na mi team Sanin, Gina, Candy, Jonathan, tur e hende ku ta yuda mi. I by the way bosan por haña Frits na Body Fitness Gym. E ta un paramedic Di eight to four, dje nan ta un trainer na Body Fitness Gym. Dus bo tin den bon man sigur, pero si algo pasa bo den gym, Frits ta take care di bo di bia. No, joke. Pero bo ta haña Frits na Body Fitness. Danki un bia mas pa wak nos. Kòrda follow nos riba pod, riba Sopi Mix Studio tur djaweps seis or i mei. Papia Salud. Thank you. Danki.